Hello, hello, hello. Ningkan kimi kelak 3 point. Volleyball competition. Ningkan kimi. 1 point. Lasi neli than kita thailo, neli pen bangso riso neli pamlo. Ready? Hello. Isi chukun. যিহেতু আমি আউটছাইড কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাও, অৰ্থাৎ ছিক্সথ শ্বিডিউলৰ অন্তৰ্ভুক্ত নোহোৱা আমি এই যি আঠখন, আমাৰ মাজত বিভিন্ন আজিৰ যি প্ৰচেষ্টা, আজি নৱবৰ্ষৰ উদযাপনৰ চলেৰে আজি কাৰ্বি ইউথ এছ'চিয়েশ্যনে যেনেধৰণে ইয়াত ভূমিকা গ্ৰহণ কৰিছে, যে আমি খেলা ধূলাৰ মাজেৰে হওক বা সাংস্কৃতিক মাধ্যমেৰে হওক, বিভিন্ন মাধ্যমৰ যোগেদি আমাৰ যি অৰ্হতাসমূহক আমি আগুৱাই নিব লাগিব, আমি শিক্ষা দীক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আগুৱাই নিব লাগিব, আগুৱাই যাব লাগিব। তো এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ যি দায়িত্ব বা আমাৰ যি Ang sinaki bang non la ali sarpo atum aphan aphu kethe kehai la habe hareng habe punpo latum alanglitum aphan ilitum la non pachini padoponpo. Ready? One more time. Plus one. Chingsi neli nangtum kadokave aphanta Karbi ningkan kimi aso ahirjume pat nangpajir-ik. Pini ilitum aphan si akimi arni lo. Lapen pirthe athak khei dopik, পৃথিৱীত বহুতো দেশ আছে, বহুতো জাতি আছে, বহুতো জনগোষ্ঠী আছে, বহুতো ধৰ্ম আছে। Lapen kadokave atum ta hedi, la ningkan kimi ketalon ke kaprek kaprek kadokave. Isivet kali, সব একে নহয়। সব দেশৰ, সকলো দেশৰ, সকলো জনগোষ্ঠী, সকলো ধৰ্মাৱলম্বীসকলে কাৰ্বি নতুন, মানে কাৰ্বি নহয়, এইটো নতুন বছৰটো, নৱবৰ্ষ দিনটো পৃথক পৃথককৈ পাতে। উদাহৰণস্বৰূপে আমি চাওঁ, অসমীয়াসকলে 1 বহাগ, মানে 15 এপ্ৰিলত তেওঁলোকে নতুন বছৰটো পালন কৰে। Lapen ako Bengali atum ta latum ta 15 tarik si, April 15 tarik si latum ta ningkan kimi palon lo latum ta. Ako Japan soke 1 January si latum ta ningkan kimi palon lo. Lapen neli Japan abang lo, si chinilo hala 1 tarik si notun bosor ke ketalon lo. Ako Philippines ada, latum ta 1 tarik, 1 January si ketalon lo. 1 January si ketalon lo. Lapen Taiwan, Malaysia, এইটো 1 January তাৰিখে নতুন বছৰ হিচাপে পালন কৰে। Lasi sob kaprek kaprek. Lapen Thailand. এবাৰ 10 বছৰ আগত মই থাইলেণ্ড গৈছিলোঁ। বন্ধু বান্ধৱৰ সৈতে। Thailand dam hadak theklo, nelitum kedam hedi, balti pen hedi, tovar lang charsi rene. পানী পুৰা ঢালি দিয়ে। বাল্টি pen আৰু এই স্প্ৰে কৰে। এই মই কৈছোঁ, তেওঁলোকে কিয় পানী ছটিয়াই আছে, এই যে লাগে, সংক্ৰান্তি মানে মই বুজি পোৱা নাই। পাছতহে গম পালোঁ সংক্ৰান্তি মানে কি। Kasi holipa pini ningkan kimi, Karbi ningkan kimi celebration lapen non alangli kehai. Rojo, player atum pen, action si pilonglo, akehai. Jersey Rongphar a-group, lapen ilitum, ese gidi. Karbi Anglong totha Nagaon district. Havar along nangli nangkehang tha nangphan ambi sarpo aman pen nangphan achekak thak nanghin pen nang sengkan 2025 sengkan pini katalan thak nanghin pen pipi. Pini dak Gurubondha pu adim, Nagaon district, Karbi Anglong la Kothiatoli adim, mate la Ringbeng adim. Alanglitum Karbi sengkan kimi ke pining si ketalon chenglang. Lasi neli alanglitum aphan kadokave aphanta ningkan kimi ahirjume pajir-iklo. Pen jasemet ke All Assam Karbi Youth Association alanglitum patirpi ponsi ningkan kimi talon ponlo. Lapen neli Karbi Anglong pen chenglok kadokave arat aphanta ningkan kimi ahirjume pajir ponlo. Lapen Karbi atum ke jasemet ke January 1 tarik mate 1st January le ningkan kimi kali. Thangthang achiklo tarik 1 pensi Karbi atum ke ningkan kimi talon ponlo lapen Thangthang ke Karbi chiklo jon 12 angbong pen ke labang ke chengsi achiklo lo. Lapen ke Thangthang abang ke rit lang pusi pulo. Athe laso chiklo pensi Karbi atum rit hai langdampo, konatsi sai tiki meji ma. Lasi laso chiklo aphan ke rit lang pusi pudam. Kaprek nangli Karbi Anglong arat aphan nanghin pen pini than pachini ason ke. Neliphan kethan pachini ason ke lapu helo, je ningkan kimi ahut nanglitum kadokave ta rengdok rengni pen do-iknon, lapen chingri petnon, chebohong kadokave avedet nangpo, chesorsa morsa avedet nangpo, lapen khei aphan lasonsi pangrum nangpo, aphrang pon nangpo.